Kātahi anō te kaiārahi i a Reipa a David Shearer ka tītari haere i ngā mahi i kawea ake rā e Parekoro Horomia i tōna wā. Nā reira, ka riro mā Shane Jones ngā take Māori e pīkau, ā, ko ia hoki te māngai tuarua mō Reipa i roto i ngā take haumaru kai. Ka riro mā Rino Tirikātene ngā take Tiriti e kōkiri, heoi ko te tangata kua mahue ki te koraha, ko Nanaia Mahuta, māngai o Hauraki Waikato. Kua tukuna ētehi o ngā mahi a Parekura Horomia ki a Shane Jones. Āhua rerekē anō ōku pūkenga i ō Parekura. A Pare, ā, horakau ia i tino pai ki te tātā i a Pita. Engari māku ki a tātou, ko taku hiahia ki me tātā e Pita kia puta rawa atu i te ao tōrangapū. Engari te āhua nei me tātā tuatahi te māngai take Māori mō Reipa i ōna hoa kei te kāhui Māori o te rōpū. Nā tā mātou kaihautū i toha atu tērā o ngā kōpaki ki a Shane, māna anō aua whakaaro, nō reira koinā te whakaputanga. Ko te āhua nei kua whiwhi kōrua ko Rino, engari kei te pēhea Nanaia? Āe, nā kei roto a Nanaia i te komiti uiui mō ngā take Māori, kei konā anō ia, ā, kei konā noki a ia e mahi tonu ana mō ngā take mātauranga. I te hiahia koe kia riro ki a koe te tūranga kaikōrero mō te, mō ngā take Māori? Nā te kaihautū i toha atu ko wai ka kawea aua kōpaki, tērā kaupapa mō, mō te iwi Māori, ana, kua toha atu ki a Shane, māna te mahi. I pātai rātou ki a koe mēnā e hiahia ana koe tēnā tūranga? I noho taua whakaaro kei, kei, kei waenganui i ngā kaihautū o te pāti, ana, kua toha atu ki a Shane, māna anō, mā Rāwiri, hei, hei whakautu ngā, ngā, ngā pātai e pā ana ki tērā. Nā Rāwiri anō i tohua kia riro mā Rino Tirikātene ngā take Tiriti e kawe, Kia hou ai tōna rongo ki te ao whānui, kia pūmau ia ki te tai tonga. Nā, mai te wā i tatū mai ai au ki roto i te ao tōrangapū, kīhai au i tino whai atu i tēnei tūranga. Otirā, nā roto i ngā kōrerotanga ngātahitanga me mātou o te kapa mua, ā, me David Shearer, horekau ōku raruraru. Engari anō a Nanaia Mahuta, kua mahue kē tērā ki te koraha. Roihana Nuri, Te Karere.